Main HP be ah. Wow, mantap ya motor Lexi ni. Aku harus beli motor ini. Aku nak beli Lexi. Nah, aku nak beli Lexi. Lexi. Woi, aku nak beli Lexi, yo. Aku nak beli Lexi. Woi, Don. Woi, Bang, kau beli motor Lexi? Iyolah. Aku jugo nak beli motor Lexi. Kau nak beli motor Lexi? Sudah kak mampu lah, Don, kau beli motor Lexi. Dah, Don. Oi Don, kau nak beli motor Lexi? Ya usahalah. Kau kan biso bikin engkok, jongkong. Yo terus kau jual. Insya Allah ado rezekinyo. Tebeli kau motor Lexi. Siap, senior. 2018. Beli Lexi.